Nyob zoo kuv cov me phooj ywg, kuv coj nej los saib tsob tshuaj no. Nej los saib tsob tshuaj no es kuv yuav tham ib qho tsis qhia nej na. Tsob tshuaj no kuv ntseeg tau tias peb cov Hmoob nej cov muaj vaj muaj tsev los nej cov yuav vaj yuav tsev los nyob tsev xoj los yog hais tias nej muaj cov laus los yog cov neeg uas paub paub tshuaj na, ces nej yeej yuav tsum muaj tsob tshuaj no. Tsob tshuaj no mas nws cov nplooj txaij txaij li tus nab os. Nej cov laus nej saib nej pom nej yeej paub tias yog dab tsi yom. Mas kuv xav kom peb txhua txhua yim neeg uas yog Hmoob na, nej mus tom kiab tom khwv nej pom tsob tshuaj no na, daim nplooj ntev ntev txaij txaij li tus nab na, nej yuav los rau hauv vaj hauv tsev kom nej sab nraum zoov muaj ib tsob, ob tsob ncig nej lub yoj los hauv tsev nej tsuas muaj ib tsob thiab na. Es coj los tso rau hauv nej lub vaj lub tsev nej tau siv na. Tau npaj tej thaum muaj dab tsi no ces nej tau siv es cawm thiab pab tau nej. Rau qhov peb nyob teb chaws vam meej no los peb tseem tsis paub tias cov neeg phem no yeej tseem muaj thiab os. Tsis yog koj mus nyob lub teb chaws vam meej ces yuav tsis muaj neeg phem, yuav tsis muaj neeg txawj tso dab, yuav tsis muaj neeg txawj ua phem rau koj. Teb chaws vam meej mas cov neeg laib mas haj yam ntse thiab, cov neeg phem mas haj yam ntse thiab, cov neeg phem haj yam coob na. Es tsob tshuaj no na, xyov nej cov laus hu li cas kuv kuj tsis paub thiab. Ib txhia lawv hu tias tsob tshuaj txaij, ib co hu tias nplaig, tsob tshuaj no txaij, nplaig nab lawm dab tsi kuj tsis paub. Tab sis nej muaj tsob no nej mus pom tom kiab tom khw, kiab khw Amelikas los qhov twg xij peem nej pom no ces tej vaj paj tej nej pom nej mus yuav ib tsob coj tso hauv nej lub tsev na. Tsob tshuaj no zoo heev os. Kuv qhia kiag lub ntsej rau nej kuv tsis zais na. Yog koj muaj tsob tshuaj no nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm, los yog nyob rau koj lub yoj los yog muaj ib tsob nyob rau hauv tsev lawm, qhov zoo tshaj plaws koj tsuas muaj ib tsob coj tso rau hauv koj lub tsev koj nyob sab hauv, es tso kom ze qhov rais kom nws tau hnub thiab, muaj hnub ci tuaj los qhib me me qhov rais kom tau cua thiab thiaj ciaj zoo. Tsob tshuaj no zoo tshaj plaws kwv tij neej tsa. Kuv tsis tau siv tab sis muaj cov phooj ywg siv los lawm los qhia rau kuv hais tias zoo tiag tiag no na. Mas kuv thiaj tsis tau siv los kuv qhia rau nej. Yog koj tsis tau raug tsis tau siv tsob tshuaj no ces koj yog tus tsis muaj yeeb ncuab, koj yog tus txoj hmoo zoo na, thiab tsis muaj neeg ntxub koj, ces koj thiaj tsis tau siv tsob tshuaj no. Tab sis koj tseem muaj yeeb ncuab thiab tsis muaj, koj txawm tsis tau siv dua los koj muaj npaj los rau koj tsev neeg thiab npaj rau koj poj niam me nyuam, npaj rau koj tus kheej zoo tshaj plaws. Tsob tshuaj no kuv qhia rau nej na, yog nyob nyob es koj tus poj niam los koj me tub me nyuam los yog koj tus kheej, koj noj qab nyob zoo nyob nyob zaum zaum noj noj mov zaum saib TV cia li mob ceeb ceeb ntawm koj sab hauv siab los yog koj sab nthav plab los yog mob ntawm nyom mis tshwm plaws ntawm nraub qaum no ces koj muab tsob no de los yog de tsis tau ces muab riam hlais kiag ib qho tsoo tsuag tsuag ces coj kua no coj los pleev kiag rau ntawm hauv siab thiab rau nraub qaum tag nrho ces kom qhov ntxhias thiab qhov mob mob ntsia ntsees li rab riam lij no ces kom zoo na. Tsob tshuaj no zoo no koj muab nyob rau hauv vaj rau tsev los zoo, zoo thaiv dab thiab qhia ncaj ncaj mas zoo rau cov neeg siab phem, lawv pom koj lub neej zoo lawv tsis nyiam koj, lawv pom koj muaj zoo poj niam lawv xav kom koj tuag, lawv tham koj tus ntxhais tsis tau lawv tso dab tuaj tom koj tus ntxhais kom tuag, lawv tso dab tuaj tom koj tus txiv kom tuag, lawv yuav koj, los tso dab tuaj tom koj tus txiv lawv xav tham koj, tso dab tuaj tom koj tus poj niam kom tuag, lawv thiaj tau koj tus txiv. Tsob tshuaj no ib tsob los cawm thiab tiv thaiv nej. Koj muaj nyob rau hauv koj lub vaj lub tsev lawm, lawv tso dab tuaj dab yuav los nkag los tom tsis tau koj. Nyuj ciab zeb ntais, npam fam dab yuav nkag tsis tau los tom koj. Nplog pub thawj tso tuaj los yuav tsob no tiv thaiv koj lawm. Ho yog hais tias koj mus tom kwv tij neej tsa mus noj mus haus, es koj cia li mob ntxhi ntxhi kev ceeb thaum mus no nej cov niam tub noj qab nyob zoo, mus ib pliag koj tus me nyuam cia li mob quaj las los vau hlo hais tias kuv niam, mob mis mob mob kuv qhov no li os, mob heev heev li yuav tuag li os. Koj txiv cas cia li lam mob kuv qhov no ntxhi ceev ceev li rab riam lij, koj niam cas cia li mob kuv sab plab no heev heev li os, leej twg no xuas riam lij los xuas hmuv nkaug hauv tuaj no es koj nrhiav tsob no mus tsoo tsuag tsuag coj los pleev rau xwb ces yog neeg siab phem tso dab tom koj. Cov laus hais tias hnub ntawd yog hnub phem koj mus txog qis, koj thiaj cia li los mus, cov kab mob los cov khawv koob no lawv tso mus tom lawv tus tab sis los ncaj koj, koj txog qis. Txog qis yog dab tsi? Hnub ntawd yog poob rau hnub koj, hnub uas koj yuav mus raug cov teeb meem ntawd, koj yuav mus raug mob, koj yuav mus no raug teeb meem, ces lawv tso mus tom lawv tus tab sis nws los ncaj koj ces nws los xub tom koj ntej lawm. Ces tsob tshuaj no yog ib tsob cawm tau nej na. Yog neeg tso dab tuaj rau koj, tso nyuj ciab zeb ntais, tso dab tuaj tom koj tsev neeg los me tub me nyuam poj niam koj tus txiv, nws nyob nyob nws nej tseem tham luag ntxhi nws cia li pom nkaus plab pom nkaus hauv siab cia li txog siav qhov qhi ob ncuag si los yuav tuag li no ces muab tsob no tsoo tsuag tsuag coj los pleev rau ces cov kua pleev los coj los qhwv rau xwb ces zoo lawm. Tsob tshuaj no ib tsob tshuaj cawm siav. Meskas cog zoo nkauj, cog txaij zoo nkauj tiam sis yog ib tsob tshuaj zoo heev na cawm peb Hmoob. Es nej khaws qhov no mus cia coj mus npaj rau nej tus kheej na, coj mus kawm kho nej lub neej. Es qhov no yog ib tsob tshuaj zoo heev peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, phooj ywg laus sawv daws, kuv cov me npawg sawv daws, cov me phooj ywg, yog nej pom tsob no nej mus yuav los khaws cia na. Es mloog kuv cov lus no mloog tas mloog dua, es nej muab coj los khaws cia rau nej lub vaj lub tsev. Teb chaws loj vam meej koj tsis paub tias tus neeg ntxub koj koj yeej tsis paub. Teb chaws yam loj yam dav yam vam meej neeg cov neeg phem haj yam coob, tub sab haj yam ntau na. Es nej khaws qhov no cia, mus yuav tsob tshuaj no los khaws cia los npaj nej lub neej na. Mas qhov no yog ib tsob tshuaj zoo heev na. Mas kuv tseem mus nrhiav yog tau ib tsob ntxiv no kuv mam qhia nej, muaj ib tsob tshuaj mas yog tshuaj thaiv dab. Koj muab tsob ntawd tso rau vaj hauv tsev ces tsis muaj dab poj ntxoog los thab los zem koj tej me tub me nyuam uas tseem yau yau mos mos na, ces me nyuam tsis quaj hmo ntuj. Yog kuv mus nrhiav tau kuv mam li thaij rau nej thiab. Es nej khaws tsob no, muab tsob no, tej zaum tab laj Amelikas yuav muaj, thiab peb cov niam tais yawm txiv Hmoob uas lawv cog tshuaj tau lawv yuav muaj tsob no. Es thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib kev kaj siab kom peb tsoom Hmoob noj qab nyob zoo, txhob raug plaub raug ntug, txhob raug mob raug ntsaj. Yav dhau los lawm peb tsis txawj sib hlub los txij no mus peb kawm qhov zoo peb tsoom Hmoob sawv daws sib hlub nawb mog. Ib tug tsis txawj hais ib tug los txij no mus peb hais lus zoo peb sib puag xwb pwg sib hlub na. Es thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws tus hlob tus yau ntsib kev noj qab nyob zoo. Yam phem yam tsis zoo txhob los raug rau peb Hmoob, kom raug rau lwm leej lwm tus, raug rau mab rau suav na mog. Es mam sib ntsib dua na.